Sí, ayera nos a tende señor presidente di Parlamento, señor Marlon Sneek a trece algun declaracion tocante di e proceso di e Rijkswet Hoffa y tambe e ley cu ta mara na e Rijkswet Hoffa. Nos a keda hopi straña y y hasta un poco basta desapunta di su expresionnan cu el a trece na publico pasobra e ta hopi bisto caba kico nos tin na Conseho. Laga mi bay un rato na su full su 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 declaracion, e ta papia cu gremio comercial ta pro un Rijkswet Hoffa. Ami no sa ku ken el a papia di gremio komersial, pero te kaminda kuminsá semper ku PPA desde aña pasá ku a sinta to ku gremio komersial i gremio sindikal i otro gremionan den komunidat pa splika nan tokante Rijkswet Hoffa. Gremio komersial nunka a saka un postura kla firme tokante di e Rijkswet Hoffa aki. I pa kolmo, mientras tanto, nos a pasa un aña i nos tin un konseho. Un konseho di Raad van Advies ku ta ku ta bisa artíkulo 38 den e Rijkswet ta kontra di nos konstitushon. Ke men ami no por kere un ATIA, un Kámara di Komèrsio, un kua, señor Ponson ku semper ta hopi skèrpi, ta bai lesa un Raad van Advies anto ta bisa si nos ta pro un Rijkswet. Ami no ta kere esaki, pero atrobe señor Sneek a sali bisa esaki i próksimamente den un komishon di commercie, vaste commercie di finansa, nos lo bay tin reunion cu gremio comercial tocante di e topico aki pasobra fraccion di PPA a pidi e reunion aki den comision pa nos sinta papia un biaha mas, pero e biaha aki cu tur fraccion, pa nos papia un biaha mas cu gremio comercial tocante nan postura di Rijkswet Hoffa aki nana. Banda di esey tambe, señor Marlon Sneek a. A splika tokante di e proseso, tokante di Rijkswet Hoffa i bèrdat nos tin ku dun'é rason pa loke ta e statüt, artíkulo diesinku te ku diesocho ta regulá ki o kon e proseso di un Rijkswet ta tuma lugá den Reino Hulandes òf den Tweede Kamer etsetera. Dus, pero, pero un detaye ku señor Marlon Sneek no a trese padilanti ta ku e Rijkswet Hoffa aki no tin un konsenso. Ke men e representantenan di pueblo no a vota bisa si ku nos kier un Rijkswet Hoffa, nos kier un Rijkswet ku ta bai mina nos outonomia, ku ta bai en strijd ku nos Staatsregeling ku ta e e lei mas halto ku ta regulá tur loke ta e parti di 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 bestuur di un pais. Esei no a pasa. I as a matter of fact nos tabata tin reunion siman pasá ku Prome Minister di Hulanda ku ta señor Rob Jetten ku a bisa e Rijkswet aki mester karga tin un brede draagvlak. No tin un brede draagvlak. Si nos wak atrobe sindikatonan a manda un petishon pa un reunion pasobra nan ta nan ta basta preokupá, sumamente preokupá ku nan no ta tende nada di Parlamento, nan no ta tende nada mas tokante di e Rijkswet Hof aki. I nan ta keda pará riba nan postura, vooral ku Rijks, Raad van Advies a saka nan nan advies, nan ta keda preokupá pasobra nan ta keda kontra di e Rijkswet Hof aki. Banda di esei ke men una bes ku bo sali for e punto di bista ku bo no tin un konsenso, bo no tin un brede draagvlak. I esei ta loke Prome Minister di Hulanda tambe a bisa nos, ku si no tin un brede, e ta deseá pa tin un brede draagvlak ku no tin. Ke men, nos ta tratando un lei aki nanan ku Parlamento di Aruba i eskinan un frakshon den oposishon a manda pidi fo'i di 24 di mart 2026 pa nos yama un reunion, trata e Rijkswet Hof aki pa nos sa e standpunt di koalishon avp Futuro tokante di e Rijkswet Hof aki pa once and for all pa nos bisa si e tin konsenso òf no e no tin konsenso. 24 di mart. A manda rapèl 20 di aprel. A manda rapèl 11 di mei. Boso sirbidor awor ki trobe ta bai manda un rapèl pa nos yama e reunion aki pa kaba pasobra tin advis kaba di Raad van Advies pa e ora nos hiba un mensahe komo Aruba bisa si òf no. Ya i nos sa ku den koalishon tin no un pero tin mas Miembro di frakshon di un di e partidonan ku no ta guli e pildok aki di Rijkswet. Dus e ta na su lugá ku mester yama un reunion pa nos vota riba e Rijkswet aki pa mustra ku no tin un konsenso, pasobra esei e ta bai bira i si no ta bai tin konsenso i no ta un brede draagvlak manera nos prome òf prome minister di. Pais Hulanda mes a bisa. Y tocante di e proceso, berdad, Statuut, articulo 15 pa 18, una bes cu pais bisa bo kico si nos ta bay di acuerdo cu esaki, e mester cana su proceso. Y Aruba no tin nada mas di bisa. Una bes cu e Rijkswet aki cana su proceso bay Tweede Kamer, ayo, nos no tin nada mas di bisa den esaki. Ta politiek Den Haag, esnan cu pueblo di Aruba no a scoge, nan ta bay dicidi pa nos.